Asik. Asik, iyo. Apo anak? Raun apo? Eh, raun ka raun, ye, patang raun. Kini mintak raun lah baliak. Iyo, patang bilang jadi lah. Weh, Pak, kalau hari Minggu ko, ai, ndak bisa pai raun. Abak ka pai baburu. Paralu anak baju anjang. Oh, bukan masalah paralu, nak. Lah, bukan masalah paralu. Iko tentang kejantanan kami baburu, nak. Lai jaleh dek anak tu. Ah, konyo ah. Oh, talua ayam saparo masak, alah bagia. Alai, ah, konyo ah. Abak nak pai baa tu, nak. Ai, kok kini abak pai baburu. Ai, kok kini yo ndak bisa deh. Raun se lah jo amak kau. Abak jahek bana. Onde apo lah jahek abak nak. Paralu lo pai baburu, dorai raun jo anak. Cubo abak pikia, iko anak itu awak. Maafkan abak nak, abak lupo jo kewajiban. Eh, alah abak pikia-pikia mah nak. Ndak lo pai baburu abak kini. Lah ka jaleh abak nyo cimek dek kawan-kawan abak. Ha, lah bakunci pisak-pisak sarawa tu keceknyo. Ha, bapo deh? Kok sayang abak, pasti abak pai raun. Oi, indak masalah sayang. Sayang-sayang lah, abak ka anak lai. Kalau iyo sayang, cubo abak pai raun hari Minggu. Oi, kalau hari Minggu, tapi patang sudah mayang Jumat lah abak bawa pai ka empty zone mah. Tapi alun pueh lai. Eh, hei, itulah basifat manusia mah nak. Ndak namuah pueh. Apo, tanyoan ka amak kau. Deh, ndak ado amak doh, amak lah pai. Alah, kalau pai ka mano, jan cari amak tu. Amak cari laki. Ah, dek apo bunga? Ha, jadi kadua. Nah. Tonyo. Adakah Uda? Uda nak pai baa tu. Raun awak lah, Beb. Kok kini den baburu, Beb. Pereng sakali kini, Beb. Kok kini yo ndak bisa doh. Aden lah taragak raun. Raun se lah jo kaki kau. Uda jahek bana. Onde apo lah jahek Uda dia. Paralu lo pai baburu, pado pai raun jo awak. Cubo Uda pikia, itu anjang iko awak. Ai, maafkan Uda dia, Uda tatap pai baburu. Uda jahek bana. Uda tega bana. Iyo, indak tega Uda doh. Tapi bapolah, talua ayam saparo masak jo tapai, alah Uda agiah taranak Uda. Cubolah diak pikia saketek. Laloklah Uda jajiang leh. Oi, kurang aja. Masak jo wawa Uda basuruah lalok. Aden cari bini nan gapuak lai. Akonyo. Aden cari lo laki baru lah. Uda mintak pitih Da. Untuak apo pitih dek dedek? Den nak ka mambali baju Da. Oh, dah baju patang kan lah dibalian. Patang Uda tarimo gaji Da. Kok kini pitih tu lah abih dia. Akam apai pitih tu Da. Dah bailah manambah bini. Ha. Uda tega bana. Ondeh, apolah tega Uda. Iko anjiang, iko bini. Wah, samo sayang kaduonyo. Indak Uda bedakan, iko taranak nan iko adiak. Samo adiak samo, ojo taranak Uda. Batua, Da. Oh iyo, samo-samo abang peduli. Kan tibo bini jo anjiang Uda tu. Indak, iko taranak Uda pedulian jo. Dedek Uda pedulian jo. Janlah marah-marah. Kalau lah gaji wawau tu. Oi, lah samo jo bini partamo jo bini kaduo lah samo, San. Ndak bunuah lah dek Lea, kociko bana Leo lah. Konyo. Bak mintak pitih, Bak. Untuak apo pitih dek kau? Awak ka bali baju. Eh, pantanglah babaju baru. Pantang manarimo gaji. Anak pitih tu lah abih. Bak pai pitih tu. Abak baelah baslot baru. Abak jahek bana. Oh, apolah jahek abak nak? Paralu lo bali anjiang, pado pai raun jo anak. Cubo abak pikia, iko anak itu, wow. Ondeh, maafkan nak, eh, abak sayang nan ka wawau.